Good morning. Adda kinasar ko. Naggapo ay may saka dagiti naggapwak a parokya. Adda nang request nga siyak ti mangkasar. Ket won ko nakatagayam ko met je pamilyada. 6 months sapay laeng rugyan dan ti agsagana. Saludsod na nga saludsod. Apo inya ti mayat nga bado. Kaday tay maibagay basta nga makitkita ta kerret mo. Day nasaya at laeng basta day tay na formal maibagay. Apo anya nga ti mayat nga invitasyon adot ta internet agkita ka dita. Apo anya dagiti ninong may ay apo 3 pages sa day ninong mayor aging gana ti barangay tanod kada pumapallot iya ayanda ninong da amin. Nakaadado di jay masikuranak pa diti ka ado ti salsaludsoden na. Idi kuan umasidag mabulananen ado di jay kayat na nga ado di jay danagen na. Makasangpet to nga tadag jay ko apo bisita. Makasangpet dakin haan tinapatag agkasar ka. Kas ano nga tati pagpakan apo inya di jay catering kas la medyo na kuan samet apo makamuka biag mo kas anon to na agtodo magibitin ka ti badom nga nausar no kaya mo nabilbilag pa no daytay underwear mo ti ibitin mo tandam no pumentasen kunak pay narigat no dinto ka araken ti kalapati ta balay yon no nakadado di jay pakarikutan na kung kunak ag-relax kayo hangkay nga kuan. Idi kuan Rabi Isak bay ti kasar nagsasala dan samot aging gana ti alas 2 ti parbangon. Kinamin nga bisita nga mapandi ayanda isudan sapay laeng met ti mapan mangsaba so dapat tanarigat garo ti sombrek iji barangay da. Ay apo idi kuan ti bigaten alas 10 ti kasar. Nay kaagkonpesar da pa ni awam metan. Ayan nan ay DJ katikista da ke padama ko tawagan niyo. Imayda ka nun, Father. No, imayda. Kaasidagdan Tagkonpisar da pa isakbay ti kasar. Alas 10:30, awan da mo laan. Quarter to, awan da mo tan. Bakahan nga matuloy ko na. Damagan nyo na nga matuloy ta agawid akon. Hindi ko na nagtaray. Dadtadan, Father, dadtadan. Eh si Miri Pak, ay tumanoktok di kalisa, ay animal. Nakaadadayo di barangay da nagkalisa da pay laeng maladaw da lang nga rodan tumanoktok nga da jayan nga adama nakatalikod nga agibid video nga ay apaw nakirugak ijay nga aguro-ura yan ay gana nakabidyo da jay pay la iulog na ijay ayan ti pagbaddakan ti kalisa mano nga minutes manen ata sanga sa roy mo di jay trahe di budan aging gadje kalsada gagasam di jay nga launan ti kalisa ma ay, apo, hindi ko, kasaran la. Konpisar kayo. Kasaran. Ay, apo, hindi marugyak ti agsermon. Ay, agdongdong sa lalaki. Ay, makita ang piman, si pupuyat nga hangover. Awan datoy. Taga Bilya Garcia kan sa kunak. Diyot ko uri di babae, talyaw nga talyaw, haan nga makapokus, oy agpokus kayo man. Nga makitam di banog da, di puyat da, nalpas ti kasar, di dan sapay na di kasar. Sobra nga pa nagsagsagana, busy launay nga nagsagsagana, nakapokus da kadagitay technicalities da ita nga kasar, idinadanon di ka-importansyan, bagsak, di da pa'y nauawatan sa timbagbagak. Awan sa apay naawatan da DJ rito, DJ mismo nga importante nga kasar. Madia, adamot pa di nga na ordenan. may sana maordenan. Busy, sagana, alay, nakadado, dargiti pakanan na, kadargiti pagbisitaan na. No sino dagiti may makiordinasyon. Tiban-banog na, idi nagpaluban, frustration ko namin di, frustration. Nagpaluban ijayan kantaan dati Bene Creator Spiritus idinalpasan kumararag tayo ni di mo bumangunan ay nakaturog huy Reb bumangon kanta maorden bimangon mo piman naguyoy jiri katay na kunana pa
Di kabibisi na nga agisagsagana, ididumteng di di importante nga parte na awammutan, tahammutan nga nakaina na. Mistake, madi, wrong nga panagsagana. Already di nagkasar. Kas lakas toy, ti ibagbaga, daytoy reading, dagiti aldaw tayo tata. Anya daytoy. Makita yon, Advent treat tayo. Upat akan dila. May sa tinasin dyan. 4 Sundays of Advent. Upat nga Domingo ti ay Adviento. Panagsagsagana, kadagiti umuna talong Domingo, ti sagsaganaan tayo, the second coming ni Jesus nga umay nga mangusga kada tayo, iti maikadwa agundaway. Taimayon idi, inianak ni Apo Santa Maria, the first coming iso da idi, jay ramrambakan tayo ti Christmas. Kano agsagsagana tayo, second coming. Umay to, hosgaan na tayo. Kunana, kasla umay nga kasmay sa palabog. Hantay nga amuno inya ti oras, hantay nga amuno kaano, aggulon to ti lubong, umay to. Kunana, dayay, second coming. Diso nga talo nga Domingo, sagsaganaan tayo. DJ to December 16, agingga na ti March 25. Tintumot sa ganaan tayo, the first coming. Day diim muna, nga yaay ni Apo Jesus, babaan ti panakayanak na kini Apo Santa Maria, rambakan tayo iso day tatitinawan. Iso nga, da upat na kandila Advent treat ko na tayo daytoy. Rambakan tayo daytoy, upat nga Domingo, nga panangururay panagsagsaganana. Kada iti second coming, dati ramrambakan tayo, anya ti rumbang nga isagana tayo. Na makita yo, dagiti agtutubo, at damat naramid da nga lantern tayo. Iaramidan may kumaamin nga adigi apo nga awamot igatang mi. Ingkay agkaroling ko nakmad. Awang kwartami ko nakmad. Kakasla pa dyan. No makitam tatan, naglokatan dagiti silsilaw, Sinait, Kabugaw, Vigan, Santa Lucia, Santa Cruz, awan pa'y, diyak mo no naglukat ti kandunan. Tano kandun ti aglukat ka, nakalawlawag, nga nagpintas, no float parid, Santa Cruz lang, tamo ti champion, nagpaatiw ayaw mo ti taga Santa Cruz mo, taga dili na gijay. Awan pa'y, diyak mo sabi naglukat ti kandun, kano makita mo, mariri na mo ti Espiritu ti Paskwa. September 1, dito Sibilya, kultura da daytoy. No September 1 iti parbangonan agpatukardan ti Christmas. Christmas song. Mari namon, uray siya, no manggag ko ti Christmas song kakas dasab sa bali nga umukuok di jay rina. Sa bali nga lagan no manggag mo ti Christmas song. Kanukit kitaan tayo, amin-aminan, kasla nakaredy tayon for Christmas. Dakay nga tangan, dagiti kukumarik, dagiti marites nga kukumarik, apo, nakautang da nga ta ingatang da bagdan. Urayan dalaangan nga ngumina sa damapan gumatang, tanariga mo, no nalaka niya. Naalayo bonus yon, mariri na tayo ti Christmasen. Ngam daytoy kaditi panagsagsaganana nga ibagbaga tayo. Kasla di nagkasarken na ordenan. Daytoy kaditi pudpudno nga panagsagana nga ibagbaga tayo. Dahito ka diti na namayat nga panagsagana nga ibaga tayo. External, awan problema. Awan problema dito tamakitan. Nagranyagan. Ngam ti pudpudno nga panagsagana, inya ti ko na ni Apo Jesus, kadagiti panagsagana, rejoice, agragsak ti puso. Nainkararagan, agkararag kayo. Dahito ti pudno panagsagana. Kati sa lunsod, kabailan tayo nga tati agragsak. At nga taragsak na, yes, umayon ti Apo, nakasiraragsakak, joy to the world. Guna tayo nga ta. At nga taragsak na. Dagiti kawus tayo, dagiti bahado tayo, externals, napintas dagitoy. Ngam di pudpud no nga ragsak, apay, umanay nga ta, gumatang ka lugan mo, awang problema. Gumatang ka tenya mga sanikwam, awang problema. Agdikurar ka di balayo, si kati kararangrangan. Ngam uray no isok kararangrangan, iji baranggayo ta balayo. No nalidom ditoy, bagsak to pailaan. Hindi kalman, adamo na gito'y hindi ka mo, naging BBBS nga ta, di dan sa mo dimdim ngag.
Agredwarda ka no tata. Kakit kita, managngato ti porsyento, gayam, ibasar ko lang kadagitoy, kakabsat nga nagkonpisar, nagadugayan ti madagdag sinan, kadagiti useless nga banbanag. Hantay gayam makapagragsak no daduma, gapulaang kadagitay, haam nga importante nga banag kada tayo. Kala ko matimang kaslala adda alsong nga nakabitin ita barukong, nakasulat ita barukong nga mang padpadagsen, kinukit kitaam di mang padpadagsen. Ala, 30 years ago, idi may sakapay lang nga ubing. Biniktimada ka, dananang kintatang mo gapota, imbabainda ka, pinasaktan da ka, linuko da ka, damanong mo, dakabsat mo, at nakaarubam nga nang ibaga nga, hangkang agbalay gay, aging gana tata, isupay na nagbalay gikan, isupay lat pampanunutam. Nagaduda kita'y pasamak itibiyag nga regret, pagbababawian nga desisyon, isupay la manong nga tawanan, isupay la mang padpadagsan. Haang ka makapagragsak. Iso ti ko na, you cannot change history, hamo mabalbal yan di jay istorya di biyag mon. No napasaktan ka idin, iso aging gana tata, agap apukan, dandani ka pa'y pumusayan, iso pa lang iso di awit mo, nagsayang hang ka makapagragsak. Iso ti ibagbagak kadakwada, from now on, ibatamon da kita. You have to acceptare mon nga napasamak king kadayta. Acceptare mon dayta klase ti pamilya nga noon niya, daytang adna pamilya kanyam. Pakawanamon dagiti nakapasakit king kaanyaman nga wagas, kaarubam man, katrabahuam man, maestram man, naganak mo man. No isuda ka medyo nasaktan da ka, time for you to give them up. Ibatamon, mangrugikan, agragsakan. Tasayang nga awitam dagitoy. Sayang nga isuda timang pagpakuretretarok. Ore man ka mano apakolor ta, buok mo kada antay kuretret nga rupa. Ore man ka no, agbibidyo okay tayo nga agraragsak. Imbes ko mga nakaragragsak tayo nga agkakantan ka, nakarupanget ka paylaang. Apaya, ngamin adda paylaang bagbagkatang nga nakabaybayagan. Isuti ko nakadakwada, dahita ur-urno nga mga sakit tinakam, no ammom nga iba nang monto tamalakom to, ala very good, akaadwam. Taibingayan nakto. No pagbanangam dayta nakaadwam, ngamnohaan ipanglaw mo ki di apaya. Ala sakit tinakam, ala kakaasita pusom nga agan-anos. Enlargement of the heart. Nag-high blood kanto. Imbes ko mga hamo paggaston pinaggas-gasto. Sino akin basol? Apay ammo di kagurguram nga kagurguram iso nahaan. Hanggang mga babak. Siksikalaan ti mangdos-dos sa bagim. Iso nga kunak kadakwada, ibatan yun. Nalpas daytan. Hamo mabalbalyanan. Akseptare mon, okay, akseptare napalabas dayta, but you have to renew it every day. Napalabas dayta, akseptare kastanan, maikadwa, pakawanan kon no sindo dagitoy. Maikalo agkararaga kon, mga barwanan akon. Umanges tinalokay. Siyak samulat nga makaanges tinalokay. Kunak kaaguya ka, aguya kak man no daytay ada basit sabit na. Kanunalpas mo daytan everything nga ikastam umanges kan tinalukay, agbyag kan tinawaya. Ore addan tuman umay nga panubo kan mangpasakit king kan katawaam tulaengen ta nalpasen ammumon ti aramidem. Laklakayan bakbakitang ka lala nagado imbes ko mga nagbibiyag ka tinagragsak ka sinaysayang mulaeng kadagiti sayang. Iso nga pram naon ko nakadakwadan ken uray da tayo magkakabsat. Akseptaram, pakawanam, ikararagam, agbiag kan mangrugikan. No agawid kan siraragsak kan, mabalimon ti agkanta. Patugtuga mo ta, radyo mo ta, cellphone mo ta, agsala, ag-tiktok kamutan. Ngam kita mo ta, awan makakit-kita, tadi kanto bakitan mga to maniktok, ita mga mumabagay. Mabalin ti agbiag nga si waya-waya. Daytoy ti rombang akawas, nga panagururay. Iti isasangbay ni Apo Diyos, dapat di puso tayo, agragrag o siraragsak. Napakawanan dagiti napalabas, mangrugikan nga agbiag, sinanama ka iti masakbayan, agragragsak di pusom, agragrag o dayta pusom.
No anyaman dagiti kamalingan na palabas, mabalintay mga pakawanen. Kaysa DJ haan nga awitem, useless nga baggage nga bagbag ka mang parparigat, useless laeng. Katiko na ditoy, agrag o kin agragsak. Agrag o kin agragsak kayo, asidegan tiya ay ti apo. Iso nga oray no inya nga oras nga sumangbay, awan danagan tayo, no sirarag o jay, puso. No siraragsak si kakararag day jay, puso. Tinarigat na sumangbay ka, ala napno tigura, naurnong nga sakit tinakam, kinatangsit nga haan nga makmaksayan, nya pa dagitay mang parparigat kada tayo, apal nga haan mo maawawanan, sayang nga biyag. Makikumkumpit ka nga di mo maawatan, hamang nga amo di kakumkumpit mo nga kakumkumpit mo nga rod isuna. Kasi raragsak, no nagkatawa kita kagurguram, ay abog sakit tanakam mo, gunggunam. No makita mo nga siraragsak, di ka gurguram, ala, na-insecure kag sakit tinakam mo, gunggunam, apaya sino akin basol isuna, haan si ka. Apaya si ka ti adda problema na. Isong ano madamdaman, tatan agragsak tayo kung nanarugyan yon, agbiag asi waya-waya. Haan nga nakabalod ka dagitoy. Agbiag asi raragsak. No agawid kayo, apo, tapnohan nga agsubli di tagura yo, hanggang pila mapan kada marites madamdama, malpas misa, daman marites ti kakadwam, agsakit tuman tanakam mo. Kamandanunan ni kumari mon ay kadakdakas. No kabaalang maliklikan, tapno agbiag kasi waya-waya, go. Ngam ti kunak ulit-ulit, hante kabailan nga bukbukudan. Hante nga kabailan, masapul asi kakararag. Ta iso na paggapon ti pigsa, iso na ti paggapon ti kinaanos, iso na paggapon ti sembeng, ti panunot kinnakam. Iso na ti paggapon ti kinapakumbaba. Iso garod nga tata, ang rambakan ti manen. Nakasagana ka di ti pusok, agragrag o ka di. Si kakararag ka di ti puso. Uray dumteng tumadamdama, awan danagan tayo. No kuna tayo, nakasagana tayo. Makatulong dagti external preparations. Ngam napinpintas nga adayo, ken mas sigurado di internal. No di puso kasi raragsak, agtaltalek iti Diyos, agkamang iti Diyos.